Hola amigos, sean todos bienvenidos a un nuevo vlog. Yo soy Jessie Alex, gracias a cada uno de ustedes por estarnos acompañando en este nuevo video que yo grabo con mucho cariño para compartir. Y bueno, comenzamos el día haciendo el lunch de Mara para su escuela. Por aquí me están viendo picar la frutita. Este día tenía ya planeado lo que le iba a dar a Mara. Hay días que no sé qué darle porque cuando le doy lo mismo varios días seguidos se me enfada y siempre me regresa toda la comida, solamente lo que siempre se toma, ya sea su lechita de sabor o su yogurt, y muy poquita frutita me come y todo lo demás me lo regresa. Así que trato de irle variando más que nada a lo más fuerte, que por ejemplo es un hot dog, taquitos, o le pongo sus nuggets o cositas variadas para que ella no se me enfade. Me gusta que Mara siempre lleve su lunch variado. Esta ocasión no había preparado gelatina, así que no se la puede poner, pero en su lugar estuve poniéndole dos galletitas de estas nueva presentación que sabe como a cajeta de Oreo. A ella le encantaron, entonces están sustituyendo la gelatina. Hola amigos, bienvenidos otra vez a un nuevo videito. Hoy es día miércoles y pues lo estamos abriendo hoy si bien temprano. Son las 7 de la mañana y se escuchó la tablet de la niña. Y Luis se acaba de ir a trabajar hace media hora y pues yo me puse, como vieron, a hacerle el lunch a Mara. Entonces eso ya está listo, porque si no lo hago, al último ando como que a las carreras. Entonces en cuanto me bajo, pues ven, ya está mi princesita. En cuanto me bajo le doy... Hola mi amorcito. Le damos el desayuno a Mara y después de darle el desayuno a Mara me pongo a hacerle su almuerzo de la escuela. Enseguida pues comienzo como que a checar que todos los cuadernos estén en su mochila, que traiga lápiz, borrador y todo lo necesario para la escuela. Les decía que hoy es miércoles, entonces pues nada, vamos a comenzar con el pie derecho a nuestro día. Ya ando cambiada con ropa también de ejercicio porque no les había comentado, pero estoy haciendo spinning. Para los que no saben, yo tengo una bicicleta. Yo compré el año pasado mi bicicleta de spinning, entonces yo hago ejercicio de spinning aquí en mi casa y pues eso es una ventaja porque no necesito ni pagar ni salir de mi casa para hacer ejercicio. Y bueno, nada, es lo que les quería comentar, así que gracias a todos por estarnos acompañando. Te invito a que te quedes hasta el final de este vlog. Espero te guste. Mi familia como mamá primeriza y ama de casa y emprendedora aquí en casa. Entonces pues bueno, comenzamos y vámonos a terminar lo que estaba haciendo, porque si no se me hace tarde y ahora sí. Así que acompáñame, vámonos. Cuando llega el momento de peinar a Mara, sí me tomo mi tiempo
porque no me gusta jalarla y como ella siente un jaloncito y enseguida me dice mamá me duele o mamá me estás jalando, entonces trato de hacerlo más despacio para no jalarla y no causarle alguna molestia y pues me alcanza bastante bien el tiempo para hacerlo. Y como ya les había contado anteriormente, no me gusta que Mara vaya a la escuela con su cabello suelto, así que aquí le estoy trenzando su cabellito para que vaya recogido. Salimos de casa rumbo a la escuela de mi princesa, pues aquí vamos siempre caminando tranquilamente, trato de salirme como con 5 a 7 minutos de tiempo para no llevarla corriendo, porque yo como estoy alta pues camino súper rápido y ella siempre la llevo corriendo, así que trato de ir con tiempo y a su paso para llegar a tiempo a la escuela y pues bueno. Un día más cumplido llevando a Mara a su clase. Amigos, pues venimos llegando a casa. Como vieron, ya fui y llevé a Mara a la escuela, ya la dejé allá. Ahorita venía platicando con una de mis amigas que se va a ir a Caji ahorita a echar la vuelta. Y pues está bien, el clima está súper bonito. Bueno, como alcanzan a ver, por ahí hay ropa. Bueno, esta es la pijama de Mara, cositas acá, en el sillón. Pero ahorita lo que me toca hacer es que me toca hacer mi ejercicio. Ahí está mi bicicleta de spinning, así que vamos a ponernos a hacer media hora de bicicleta. Y en eso, ya que termine, pues continuamos con la limpieza. Termino la limpieza, me pongo a lavar y de lavar a ducharnos. Entonces pues vamos, acompáñenme. No guardé las fresas, le puse, si vieron, le puse fresa en el lunch a Mara, pero ay, se me olvidó guardarlas. Y no me gusta dejarlas afuera porque como son tan delicadas las fresas, se arrugan y se ponen feas súper rápido. Y como que no, porque la fresa pues tampoco está tan barata que digamos. Entonces hay que cuidar la fruta. Tengo basura de fruta. Mara se cepilló los dientes y vean dónde me dejó su cepillo. Ay, no, con este niño. Tengo que subirlo a... Déjenme lo pongo aquí en las escaleritas para subirlo ahorita que vaya para arriba. Bueno, las dejo. Tengo que hacer ejercicio y seguimos grabando. Y como les conté, amistades, estoy tomándome mi tiempo para cuidar mi mente, para cuidar mi cuerpo, y es por eso que opté por hacer spinning, ya que tengo la bicicleta en mi casa. Puedo hacerlo a la hora que yo quiera. Hay días que me levanto tarde con dolor de estómago o con dolor de cabeza y pues ya lo hago por la tarde y eso se me hace súper fácil. Y bueno, también el tener la bicicleta, porque si no lo puedo hacer en mi horario habitual, lo puedo hacer pues en otro momento y así no perder mi día de ejercicio. Amigos, y continuamos con nuestro día, nuestra mañana. Bueno, pues quiero contarles que ya terminé mi media hora de ejercicio. No saben lo bofeada que terminé. Me gusta. También quería comentarles que cuando hago yo mi spinning, me pongo esta faja. Esta faja la estuve comprando hace poquito. Es de segunda mano. Y la compré en las, ¿cómo se llama? En el tianguis, en los puestos de ropa americana. No me acuerdo cómo se llama. Las pacas. Ajá, lo compré en una paca. Y me costó súper barato. Entonces lo aproveché y desde entonces me la pongo para hacer mis ejercicios de spinning. Y pues vean,
terminamos así, vean. Ahí se alcanza a ver que está mojada. Si ven, gris y esto un poco más oscuro. Pues sí, toda está así. Y pues bueno, yo feliz y contenta de que esto esté como que así, ¿no? Porque nos ayuda. Entonces, pues bueno, ya andamos así. Y lo que voy a hacer ahorita pues es, continuamos con la limpieza de la casa. Porque ven, ahí salimos, no me acuerdo qué día, creo que fue ayer o antier. Y esos tenis se nos mojaron, vean. Son mis Vans, los Vans de Luis. Esos tenis blancos me los estuve poniendo yo ayer. Mis chanclas, que me voy a quitar estos que traigo, me voy a poner mis chanclitas. Y pues bueno, ya que tenemos check nuestro ejercicio del día, ahora sí vamos a continuar con esta limpieza de por acá. Vean, todo esto. A todo esto hay que meterle mano, escoba y trapeador porque es un caos. Entonces vámonos a hacer la limpieza. Acabo de terminar ya de hacer aquí abajo. Me falta arriba y meterme a bañar. Y si escuchan, tengo ropa en la lavadora. Me faltan 2 cargas todavía. Ropa de nosotros y de la niña. Ahorita se está lavando una chamarra súper gruesa que es de Louis, que es de las que se pone cuando llueve. Entonces necesito meterla sola. Y pues por acá ya está mi sala, ya quedó limpia. Acabo de trapear, por ahí los sillones sacudidos, bien organizaditos. Y también por acá pues el comedor ya limpio, todo bien. Así que ahora sí yo quedo libre para irme a terminar y a duchar. Así que voy a hacer esto rápido y les sigo grabando cuando me salga de bañar porque quiero hacer todo de corrido. Entonces ahorita les sigo. Amigos, ya no les seguí grabando, pero pues hace rato, vean, me metí a bañar, salí, me hice un café calientito porque tenía frío. Me puse también a descansar un ratito y a ver un capítulo de la serie turca que estoy viendo en estos momentos. Y pues a tomarme un descanso para poder seguir con lo que me falta. Aquí en la casa, en la parte de abajo me falta la cocina y arriba me falta doblar ropa. Ayer lavé, entonces imagínense, tengo la ropa de ayer. Ahorita acabo también de poner a secar, tendí 2 cargas de ropa. Entonces me queda pendiente la cocina y la ropa que estoy lavando. Así que, y la ropa de ayer. Así que sí tengo cositas todavía que hacer. Ya casi me tengo que ir a recoger a Mara a la escuela. Así que pues bueno, el sol ya se metió. Se ve que no creo que llueva hoy. No he checado el tiempo, la verdad no he checado el tiempo, pero ahorita lo voy a checar para ver qué onda. Se ve bien el día, no se ve limpio, pero se ve mejor que ayer. Entonces, pues bueno, vamos a aprovecharlo y lavar. Ya llegamos de traer a Mara de la escuela y les voy a contar una historia que pasó en su salón. A ver. Es que miren, cuando ya era como casi que íbamos a hacer una tarea, dijo un niño, maestra, se metió una cucaracha. Y entonces dijo la maestra, es un animalito de lluvia. Era como un escarabajo, pero no podía volar. No podía volar. Ajá, no estaba muerto, estaba vivo. A lo mejor tienen sus alitas mojadas, porque cuando se mojan no pueden volar. Sí, y que ahorita se metió una hormiga voladora, pero bien ane. Grandota, esas son de la lluvia, ¿sabías tú? Sí, ya sabía. Y también hay otras que son medianas, pero esas viven con las de juego. La de esa hormiga de fuego. Pero sí me dio un poquito de miedo esas dos. Esas dos. Y más tú, Mara es miedosa para todo, para las hormiguitas, para las cucarachas, para las arañas, a todos los tipo. insectos les tiene miedo Mara. Y diario que ve uno, grita y se sube a los sillones. Pero bueno, ya llegamos de la escuela de traer a mi princesa. Voy a prender mi hermosísimo ventilador nuevo, que esta semana lo estamos estrenando.
En el 1, mami, en el 1. Eso. Y lo tengo así, que de allá, vean, llega hasta allá y gira todo esto. Y se siente súper fresco porque el aire se va como que mezclando y regando en toda la casa. Más la puerta abierta la acabo de abrir. Ya con el ventilador no la abro mucho. Antes la abría bastante porque como no tenía ventilador, necesitaba viento, chicas, viento. Ajá. Pero como ahorita pues ya tenemos ventilador, ya podemos cerrar la puerta, ¿verdad? ¿Puedo decir algo? ¿Sí? Es que cuando se metió la amiga voladora, ay, que mi amiga y yo lo subimos en la mesa porque no queríamos que lo picara. ¿Se subieron a la mesa para que no los picara? Sí, pero dijo la maestra, bájase, no iba a hacer nada. Pues entonces sí. ya la sacó. Y la maestra lo sacó, ¿verdad? Sí, con una hojita y así, chuchu, como algo, como cavando. Ok. Bueno, entonces lo sacó y ya. Y lo sacó y listo, ya estuvieron a salvo todos tus compañeritos. Ajá. A salvo. Pero sí sudé bien mucho. Del miedo. Sí, sudé de miedo. Bueno, ahora sí, chicas, después de esta historia y del ventilador, proseguimos con nuestro día. Vamos a cocinar. Ahorita saqué a Mara que jugara un ratito con sus amigas, por ahí las ven a todas, y a algunos niños que también juegan con ellas. Y bueno, se limpió el día, ven, estaba una nube súper gris, pero como que se la llevó el aire y ya está limpio el cielo. De este lado sí se ve más oscuro, pero aún así no creo que llueva. Así que por lo pronto la voy a dejar por aquí una hora más. Son las 6, entonces a las 7 pues ya nos vamos para la casita. Así que bueno, allá a jugar un rato. Hola amigos, buenos días. Continuamos con el video, con el vlog de esta semana. Y bueno, pues nos levantamos bien temprano, las 6:30, porque esta semana pues ya saben que Luis se levanta temprano. Entonces pues nosotros de una vez aprovechamos, ya estamos abajo, como pueden ver, y pues Mara ya está desayunando ya tempranito, se levanta con hambre. Les dije que Luis se acaba de ir hace ratito y yo estoy intentando ver qué hay de comida hecha de ayer en el refrigerador. Entonces tengo arrocito blanco con chile campana y pues voy a hacer estoy pensando en hacer un complemento para la comida de la tarde. También ahorita pues me voy a poner a hacer como que el lunch de Mara de hoy. Hoy es jueves, es juevesito. Mañana viernes no tienen clases porque es viernes de consejo técnico. Entonces muy bien, voy a poder descansar. Bueno, ni tanto porque ya saben que tengo que atender a Luis antes de que se vaya a trabajar. Así que ni modo de rimo. Y pues bueno, aquí andamos en la cocina. Y pues como les digo, ando acomodando las cositas. Por aquí está mi princesa. Y pues anda comiéndose su panecito, su lechita. Es que ayer en la noche fuimos por un picón a la panadería. Fuimos por un picón de estos, de los que son como así. Y pues no lo terminamos porque pues está bastante grandecito. Y de ese le di ahorita un pedacito a Mara para que desayunara. Ay, de ese lado no se ven. Y entonces ahorita vamos a proceder a hacer el lunch de Mara. Así que no sé si grabárselos porque se los grabé el día de ayer y prácticamente le voy a poner como lo mismo. No, fresas hoy no. Hoy le voy a poner manzana y tengo durazno, tengo guayaba, manzana y mango. Mango, esperen. Yo me las pongo por acá. Es el peor ángulo, pero... ¡Ay! Déjenme sacar la frutita. Miren, tengo manzana de la tinta y un mango. Déjenme les doy otra lavadita porque estuvieron varios días adentro del refri. Espérenme.
listo. Y pues esta jueves solamente le toca pues manzana a Mara. La otra que queda de la manzana, ay. Lo otro que queda de la manzana y del mango, ¿dónde está el cuchillo? Se lo estará comiendo pues aquí en la casita ya que llegue. Y vean qué bueno está. Bien rico que está. Me desespera que no me vean. Bueno, dejen pico la fruta y ahorita nada más les enseño lo que se va a llevar hoy para el desayuno Mara. Ya casi nos vamos, pero quería mostrarles rapidito el desayuno de Mara de hoy. Pues es prácticamente lo mismo que ayer, un hot dog. De este lado manzanita, mango y 2 galletitas Oreo de sabor cajeta. Lleva su lechita de chocolate y su botella de agua, porque muy importante la agüita. ¿Sabes qué día es hoy? Ya estamos listas. Sábado. Vean. ¿Y sabes qué pasa los sábados? Sí. ¿Qué? Ya hemos terminado nuestra rutina del día de hoy, nuestra media hora de spinning. Y vean, es que de verdad que esto cansa, pero te da una estabilidad, ¿cómo se dice? Ay, no sé, pero te ayuda mucho para la cabeza. Más que nada para eso lo hago, para que me evite los ataques de ansiedad. Entonces eso está muy bien para mí. Estoy cansada. Déjenme, tomo agua porque se me olvidó poner mi botella de agua. No la puse, entonces ando para hidratarme más que nada. Entonces, de hecho, la acabo de quitar. La acabo de apagar más bien en la tele. Espérenme. Déjenme bajo. Voy a hacer unos estiramientos para las piernas y ahorita les sigo grabando, ¿ok? Amigos, ya no les seguí grabando, pero bueno, terminé mi ejercicio del día de hoy. Me puse a hacer la limpieza de abajo y después me fui a bañar. Como ven, ando bañadita, y también de ahí salí y me di una manita de gato. Me puse bloqueador, un poco de corrector y lo demás. Así que ya estamos listas. En un ratito tengo que ir por Mara. Son las 11. Me queda una hora todavía. Estoy tomando mi café. Ahorita que me estaba arreglando, aproveché para hacer un trabajo para mis redes sociales. Un reel de un bloqueador. Entonces, pues, ya que lo tengo por la tarde, a ver si por la tarde puedo editarlo. Si no, hasta en la noche o hasta mañana, porque tengo que ponerle voiceover, tengo que hacer otras tomas del bloqueador y ya saben todo eso. Entonces, pues bueno, lo importante ya está, que fue grabar lo del bloqueador y así. Así que, pues bueno, de la comida que vamos a hacer para el día de hoy, ayer cocí... Ay, se me va a caer esto. Ay, ¿saben que no la puedo? Está muy pesada. Ayer cocí, espérenme. Ay. Ayer cocí pollito. Cocí pollo. Y como lo tengo cocido, no sé cómo hacerlo porque ya está cocido. Entonces ya en fajitas normales no se puede porque ya está cocido. Puedo hacer tinga, tostadas de tinga. Puedo hacer... Ay, señor, ¿por qué se pone ese ruido ahorita? Están como que reparando, construyendo más una casa de aquí de atrás de mí. Y pues imagínense el ruido que tienen todo el día con los taladros, los martillos, no sé. Pero tienen ruido todo el día. O hacerlo en caldo de pollo, ya que lo tengo cocido y tiene el caldito, hacer un caldo de pollo, entonces. Y tendría que hacer un arroz. Vuelvo a hacer un arroz blanco con caldo de pollo. Ay, es que yo creo que sí, yo creo que eso voy a hacer. Entonces,
pues bueno, déjenme, sigo haciendo lo de la comida para ahorita que me vaya con Mara ya estar como que un poquito más desahogada. Y si tengo chance, me pongo a trabajar ahorita recogiendo a Mara. Así que, pues bueno, las dejo. Ya no les seguí grabando porque me levé totalmente. Una disculpa. Pero bueno, ahorita como saben traigo a Mara al parque y quiero que vean cómo está el cielo. Son las 7:30 y así está. Vean qué tormentón se va a venir. Esperemos que sí se venga un tormentón. Ahorita Luis anda afuera. De hecho vino al parque y me dio las llaves de la casa. Me dijo que iba a un mandado con un amigo. Y pues yo ya no tardo en recogerme porque vean, me va a agarrar el agua y el parque pues no queda tan cerca de mi casa. Entonces tengo que irme corriendo porque ya está el viento a todo lo que da. Vean cómo se mueven los arbolitos, ya está el viento fuerte, entonces ya tengo que irme. Así que bueno, si les sigo grabando está bien y si no ya saben que continuamos el día de mañana, viernesito. Ya nos vamos porque ya no tarda en llover. Vean el viento. Allá está Mara, está con los niños allá. Pero vean. Ya vámonos porque ya viene la lluvia. Vente. Amigos, buenos días. Continuamos con el vlog de la semana y hoy estamos en día. Hola mi amor, buenos días. Buenos días. Buenos días, princesa. Hoy es día viernes, Mara no tiene clases como les dije ayer, Luis descansa hoy, así que vamos a aprovechar. Hemos estado toda la mañana echados en el sillón viendo la televisión y ahorita queremos aprovechar para ir al súper y hacer las compras que nos hacen falta y traer algo para la comida de la tarde, así que es lo que vamos a hacer ahorita. Nos van a acompañar, así que pues bueno, ya entró Luis y vámonos. Mara. Vámonos, Mara. Suben los vidrios. Por 3.50 nomás. Sí, señor. Ay, abran con cuidado, por favor. Ya estamos finalizando las compras y me acabo de acordar que necesitamos una cajita para los zancudos, porque a pesar de que están las lluvias, los zancudos se meten a las casas porque quieren como... Mira, este está en 24 el vape y trae uno de regalo, entonces lo vamos a aprovechar. Nos regalan uno más y morado. Aprovechamos. Ay, es morado, pero esta cosa es verde. Bueno, no importa. Listo, vámonos. Ya nos vamos. Por acá van estos chamacos que van con su desmadre. Están jugando nada más. Plaza. ¿Qué tal? Plaza de baile. Ay, no.
Amigos, ya sé que el día de hoy no les grabé para nada saqué la cámara porque estuve bien distraída y aparte no hicimos nada, solamente pues yo estuve haciendo cositas como la limpieza de la casa, lavar ropa y cositas así. Vean ahí quién está, mi princesa hermosa, comiéndose unas sabritas, ¿verdad? Oigan, ¿ven los bajones de luz que se está dando? ¿Ya vieron ustedes los clips pasados? Según nosotros íbamos a la farmacia Guadalajara pues a traer un pinol, que Luis ocupaba un pinol líquido para quitarle pintura al carro y nos dijo acompáñenme. Ay, pues nos fuimos y amigos, solamente en cuanto llegamos a la farmacia se vino un tormentón espantoso, fuerte. Y ya no nos pudimos salir de la farmacia y fue súper chistoso porque la farmacia estaba llena de gente. Había mucha gente, personas en moto, en bicicleta. Yo me salí corriendo y le dije a Mara, ¿sabes qué? Voy a irme corriendo, te voy a abrir la puerta y tú sales corriendo y te avientas al carro. Y un muchachito, sí, un muchacho, que déjame recargo, que andaba en bicicleta, me dijo, ¿cuál es tu carro? Yo te abro la puerta. Él ya estaba mojado y aparte venía en bicicleta claramente. Y les digo esto porque Luis me preguntó, me dijo, dile al muchacho que para dónde va. Y ya le dije, es que sabes que trae bicicleta. Entonces pues él no va a dejar su bicicleta porque nosotros lo llevemos a su casa. Y pues ya. Pero bueno, total, el muchacho, yo sé que no me conoce, yo sé que él no ve estos videos, pero muchísimas gracias por esa ayuda que nos diste a mí y a Mara. Dios te bendiga y te lo multiplique de verdad, donde quiera que estés. Y bueno, ya que el muchacho nos ayudó, nosotros ya mojadas arriba del carro, tuyéndonos de frío. En el carro nos esperamos como 10 minutos, no bajó el agua. Después nos fuimos rumbo a... Luis le habló su jefa que fuera a recoger las llaves porque mañana Luis trabaja por la mañana y no traía las llaves del local. Y pues Luis se fue nos fuimos más bien a recoger las llaves y pues no es aquí cerquita, también nos tuvimos que salir a carretera. Y no inventen, un aguacero, los canales, no sé cómo los conozcan ustedes, los canales, los ríos pequeños que están por aquí cerca a mi fraccionamiento, inundados. Había de agua, me van a decir exagerada, pero de verdad que era bastante agua. Y digo, bueno, por un lado está bien, pero por otro había casas inundadas, carros que se quedaron porque se calentaban, había choques, vimos 2 choques, entonces la lluvia de verdad que causa mucho caos. Y bueno, llegamos, recogimos las llaves. Ay, no puedo ni hablar. Llegamos, recogimos las llaves y ya nos regresamos para la casa, pero había un tráfico espantoso. Tráfico. Y bueno, ya llegamos aquí, de hecho no tenemos mucho que llegamos. Y pues gracias, bendito sea Dios, llegamos con bien, llegamos completos. Pero ¿qué creen? Que cuando llegamos no había luz. No había luz, amistades, no había luz, no teníamos luz. Esto estaba totalmente apagado. Por eso les estoy diciendo que este foco está como dando jalones de luz. De hecho, el refri no lo tengo conectado. Esperemos primeramente Dios no se me haya descompuesto, porque ustedes saben que los electrodomésticos cuando hay fallos de luz, jalones de luz, se descomponen. Entonces mi refri estaba conectado y cuando llegamos no había luz y ahorita se sigue dando jalones de luz y no lo pienso conectar hasta, no sé, unas 3-4 horas más. Entonces, bueno, es lo que andamos haciendo. Ahorita vamos a cenar, vamos a tomarnos un café. Fuimos al súper, ya vieron, no les enseñé lo que compramos. También se me olvidó, una disculpita. Pero bueno, fueron puras cosas básicas. Entonces, un cafecito. Por aquí tenemos unas sodas, sabritas y cositas así. De hecho Mara me dijo que le sirviera soda. Entonces, pues cositas así. Ya no creo seguirles grabando este vlog. Yo creo que hasta aquí lo voy a dejar porque ya hoy es viernes. Mañana es sábado, comenzamos nuevo vlog semanal.
Así que si tú llegaste hasta el final de este vlog semanal, te agradezco de todo corazón. Gracias por estarnos acompañando. Ayúdame suscribiéndote, dándole like a este video y dejándome un comentario. Esas 3 cosas son muy importantes para que YouTube pues me recomiende a más personas buenas y bonitas como tú. Yo te lo agradezco de verdad con todo mi corazón. Y pues bueno, te espero en el próximo vlog. Gracias por acompañarme y nos vemos. Diles adiós, mi amor. Bye. Bye.